Shalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, terkhusus man banta kerina perpulungen Klasis Kuala Langkat. I bas wari enda bengket me kita ku bas Pekan Keluarga berngi si peenemken, ope denga sibegiken Kata Dibata. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man Tuhan kerna kesempaten si mehuli si tetap berekenNdu man kami, Bapa. Bapa, ntisik nari ate kami megiken KataNdu. Maka ngerana dage Kam, Tuhan, arah kemahenNdu, semaka kai si ipesehkenNa tuhu-tuhu jadi kelemen kami, jadi tendang man kami guna nampati kami ndalani wari-wari kami. Enda kami kerina, Tuhan, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku tanNdu. I bas gelarNdu kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, i bas Pekan Keluarga berngi si peenemken enda si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Kitab Matius, Matius bindu 2 ayat 1 seh 12. Bagenda kata Tuhan. Jesus tubuh i kuta Betlehem i taneh Judea asum Herodes jadi raja. La ndekahsa kenca si e, reh ku Jerusalem piga-piga kalak guru i timur nari. Nungkun guru-guru timur e nina, "I ja kin anak si tubuh raja kalak Jahudi e? Sabap idah kami bintangna arah timur, janah ate kami ersembah man bana." Sengget Raja Herodes bage pe kerina anak kota Jerusalem megi berita enda. Perbahan si e, ipepulung Raja Herodes kerina imam-imam si mbelin ras guru-guru agama Jahudi, jenari nungkun ia nina, "I ja kin Raja Penampat e tubuh?" Erjabap kalak e nina, "I kuta Betlehem, i taneh Judea. Sabap enggo isuratken nabi, 'O kam Betlehem i taneh Judea, labo kam kuta si kitikna i daerah Juda, sabap i bas kam nari reh me sekalak pemimpin si mpermakani bangsangKu, bangsa Israel.'" Kenca megi kai si ikataken e, idilo Herodes guru-guru i timur nari e alu erbuni-buni, jenari isungkunina ndiganai bintang e mulai teridah. Kenca bage, isuruhna guru-guru e lawes ku Betlehem, nina, "Berkatlah, janah pepayo alu mehuli i ja ingan anak e. Janah adi enggo kam jumpa, beritaken man bangku, gelah aku pe ku jah nembah man bana." Kenca bage, berkat guru-guru timur e, idahna ka bintang si enggo idahna barenda i timur. La tanggung riahna ukurna ngidahsa. Bintang e erdalan arah lebena, jenari ngadi tepat i babo ingan anak e. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria, nandena. Jenari erjimpuh ia nembah anak e, ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e, e me emas, kumenen, ras mur. Perbahan ikataken Dibata man guru-guru e arah nipina, gelah ola ia mulihken ndahi Herodes, e maka mulih ia arah dalan si deban ku negerina. Seh i jenda perpulungen Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas wari enda, i bas kebaktin Pekan Keluarga, wari si peenemken, sisada tema si seh man banta, e mekap jabu si maba persembahen. Sekali nari ulihi kami. Jabu si maba persembahen. Mengingat kerna Advent ras Natal. Kekelengen Tuhan, la sigejap, wari enda enggo ka kari kita bengket ku bas perayaan Advent, i ja Advent enda merupaken masa-masa penantian ataupun perenungan, bage pe hari Natal, i ja kita merayaken hari wari ketubuhen Kristus Juruselamatenta. Jadi adi kita ngerana kerna penantian ntah pe ngerana tentang Natal, pasti adi menanti enda sada hal si la menyenangken, karna nina pepatah, menunggu adalah hal yang paling membosankan. Tapi bas paksa si enda, siidah uga kalak Majus sangat menanti-nantikan bintang dari timur. Jadi, i bas ia menanti-nanti bintang tah pe tanda-tanda e, meriah ukurna i bas nimai e. Ras i bas keriahen e, tambah ka riahna i bas enggo jumpa ia ras Juruselamat i bas wari Natal. Adi ngerana kita tentang Natal, pasti si inget e baju baru, latihan kor, seragam, dekorasi, uang Natal, sepatu baru. Mungkin si rusur muncul dalam pemikiran kita, seh maka apa yang harus dipersiapkan i bas kita menanti kedatangan Tuhan itu hampir kita lupa. I bas paksa enda, kai si harus situhuna si isikapken kita i bas kita menanti atau pe menyambut kelahiran Juru Selamat? I jenda ndai arah bahan khotbahta ituriken bagaimana kalak Majus, orang-orang hebat, orang-orang terdidik, orang-orang yang sangat intelijen i bas ilmu perbintangan. I je idahna bintang timur si terbit sesuai dengan yang dia pelajari. Ada Juru Selamat, ada pemimpin yang akan lahir. Jadi i jenda arah bahan ogenta ndai ada dialog antara kalak Majus bage pe Raja Herodes. Raja Herodes paksa si e raja yang saat itu memimpin bangsa Israel. Raja Herodes enda merupakan raja yang paling cerdik, paling bagus dalam mengurus taktik, paling hebat dalam mengurus-ngurus perpolitikan. Tapi Raja Herodes enda pe terkenal raja yang paling kejam. Kerina kalak ibunuhna, adi iakapna menjadi saingan atau menjadi penghambat dalam kehidupannya. Karena menurut dia, tahta, kehormatan adalah yang paling penting. Sehingga adi si oge kerna sejarah kehidupan Herodes, anakna pe kerina, anak kandungnya sekalipun, diberuna sekalipun, kerina ibunuhna, perban biarna ia terlepas dari jabatenna. Jadi arah si e, kita bisa melihat dua orang, dua karakter yang sama-sama mengetahui akan berita kelahiran Kristus dan dua sikap i bas nimai kerehen Kristus. Herodes sanga ibegina Jesus ada, akan ada pemimpin yang tubuh, muncul ketakutan dalam dirinya, muncul kecemasan, muncul rasa marah, sehingga atena min, i ja kari kujumpai pemimpin e yang akan menjadi penggantiku, akan kubunuh. Jadi katakenna man kalak Majus, i ja kari idah kena, di mana nanti kalian temukan Jesus itu lahir, kataken man bangku, nina. Tempa-tempa atena reh ikut nembah, padahal di dalam itu terselubung niat yang tidak baik. Namun ada karakter kedua, yaitu kalak Majus. Kalak Majus enda meriah ukurna kerna tek ia pemimpin itu benar-benar ada. E maka la akapna ndauh erdalan ngikuti arah bintang. Erdalan nahe guna ndarami i ja kin Juru Selamat enda situhuna. Sanga ia erdalan, sanga ia erdalan, tibalah di kuta Betlehem, i je jumpa ia ras Jesus ras Maria. Ras i bas si e, i bas ia reh e, mis ia reh nembah erjimpuh, ras dia datang tidak dengan tangan kosong, membawa persembahan. E me kap emas, kumenen, ras mur. I bas si e, i bas ia nembah e, sada barang-barang si ibabana enda labo barang-barang si biasa. Persembahan si ibabana enda labo persembahan si asal-asalan, yang bukan sekedar gelah enggo, gelah lit, tapi si ibabana emas. Jadi, adi bas kalak Jahudi, emas biasana ipake sebagai persembahan man raja-raja i bas masa si e. Jadi, emas satu barang yang kita bawa kepada satu pemimpin yang menurut kita layak menerimanya. Yang kedua, ibabana kumenen. Kai kin kumenen e? Kumenen e adalah getah dari pohon balsam yang digunakan sebagai obat. Pe ianggap meherga bali bagi emas. Kumenen e labo bagi kemenyan kita si gundari orang Indonesia yang dibakar untuk berjampi-jampi. Tidak, kumenen e sada tambar yang sangat mahal harganya, sama bandingnya dengan emas. Maka dari situ dianggap obat yang sangat berharga. Orang biasa tidak bisa membeli ini. Orang biasa tidak bisa membawa ini. Jadi dia membawa persembahan yang luar biasa. Yang ketiga, apa yang dia bawa? Ibabana pe mur. Kai mur e? Getah pahit dari pohon mor yang baunya wangi. I bas masa e ipake guna erbahan parfum ntah pe wewangian ras minak urapen. Nilaina pe cukup mbelin. Biasanya mur enda ipake guna ngurapi serayan-serayan Tuhan. Barang ini bukan barang yang gampang diambil atau diterima oleh orang-orang biasa. Maka arah si e, tiga barang yang dibawa orang Majus. Orang yang benar-benar mengetahui akan kehadiran Kristus selaku pemimpin bangsa Israel. I bas ketubuhen Yesus, Ia reh labo ngambe-ngambe. Ia reh labo dengan jubah yang baru. Dia datang bukan dengan tari-tarian. Dia datang bukan dengan kor yang sudah dilatih berkali-kali. Tapi dia datang dengan persembahan yang begitu hebatnya. Bukan sembarangan, bukan asal-asalan, tapi persembahan yang betul-betul berharga, yang menurutnya layak diterima seorang raja. Maka perpulungen Tuhan, cuba siukuri, enggo piga kali kita ernatal selama kita nggeluh? Enggo piga kali kita ersikap guna ikut menantikan kelahiran Kristus? Tapi enggo piga kali nge sibaba kado si terindah kempak Kristus? Persembahan itu bukan menandakan Tuhan kurang atau berkekurangan i bas kegeluhenna. Persembahan e labo nuduhken gelah kai si ibereken e itambah-tambahken Tuhan man banta. Tapi persembahan itu bukti dari iman kita, bukti dari keyakinan kita bahwa yang kita sambut ini adalah Sang Juru Selamat. Adi presiden reh ku rumahta, me labo mungkin sibereken persediaan yang asal-asalan. Otomatis apa yang terbaik itu pasti yang kita berikan. Apai ka adi Juru Selamatta si reh ku bas kegeluhenta, me biakna nge sibereken si terbaik. Maka arah si enda ipersingeti kita i bas masa-masa Covid. Lanai kita perlu meriah-meriah hanya sekedar untuk euforia-euforia belaka. Tapi apa yang harus kita persiapkan adalah persembahan hidup kita selaku persembahan si nggeluh i tengah-tengah jabunta. Maka dimulai dari keluarga kita. Tahu punya dasar yang benar i bas kita ngalaken atau menyambut kehadiran Kristus. Yang paling pertama yang harus kita sediakan adalah hati dengan pengertian yang benar bahwa yang datang adalah Juru Selamat bagi kalak Majus, labo bagi Raja Herodes. Yang kedua, setelah kita tahu Juru Selamat itu yang datang, kita harus memberi yang terbaik, terlebih memberi diri kita dan hidup kita. Maka mari perpulungen Tuhan kerina, ras-ras kita mereken persembahan si mehulina. Persembahan labo nuduhken kita hebat, labo nuduhken Dibata kurang, tapi persembahan nuduhken sitandai ise Dibata si tubuh i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita, ras kita ertoto. Tuhan, bujur kerna kataNdu, jadi persinget man kami, jadi gegeh man kami, guna ersikap ngalo-ngalo kerehNdu arah ketubuhenNdu si irayaken kami bas wari Natal. Seh maka lanai kami sibuk guna mempersiapken diri kami, tapi sibuk kami ngelakoken kai si mehuli i adepen Tuhan. Kam si masu-masu kerina ngawani perpulungen Tuhan, seh maka kemalemen ate ras pengertin jadi bagin kegeluhen kami. Enda kami, reh kami, arah AnakNdu Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Dibata si masu-masu, mejuah-juah.